Zamora, la perle romane. Elle est traversée par le fleuve du Hérault. Son étymologie nous renvoie à l'époque romaine, quand elle était encore connue sous le nom de Ocellum Duri, les yeux du Hérault. Au XIe siècle, elle adopte définitivement le nom de Zamora. Sa fondation remonte à l'époque du peuple des Vaqueos. Plus tard, elle sera occupée par les Romains, qui subirent les attaques de Viriat. Le drapeau de Zamora, appelé Segna Bermeja, comporte 8 bandes rouges, correspondant aux victoires de Viriat sur les Romains, ainsi qu'une bande verte, en hommage à la victoire d'Isabelle la Catholique sur Jeanne de Castille, lors de la bataille de Toro. Ces couleurs sont fréquemment utilisées pour la conception des couvertures typiques de Zamora. Au cours de l'invasion musulmane, Zamora a été détruite à plusieurs reprises, dont 2 sont attribuées à Almanzor. Elle fut ensuite définitivement reconquise au XIe siècle par Ferdinand Ier, roi de Léon, qui entreprit de repeupler la ville avec des montagnards, avant de la céder à sa fille Urraque. Cette passation entraîna des conflits permanents avec ses autres frères et sœurs, souhaitant mettre la main sur ce territoire. Sa défense donna naissance au célèbre dicton « Zamora ne se conquit pas en 1 heure ». D'autres événements sont également retranscrits en castillan, comme la jura de Santa Gadea. C'est ainsi que Velido Dolfos tua le roi Sancho de Castille, frère de Dame Urraque, pour le comte de Alfonsis de Léon, à qui le Cid fit jurer qu'il n'avait pas participé à la mort de son frère Sancho. Avec la signature du traité de Zamora en 1143, le royaume de Léon reconnaît l'indépendance du royaume de Portugal. Au cours de la reconquête, Zamora a vu ses forces diminuer et avec la découverte des Amériques, de nombreux habitants de la ville décidèrent d'émigrer pour tenter de faire fortune. L'invasion de Napoléon mit fin à une possible résurgence de la ville, qui tenta courageusement de résister. En matière d'art, le style roman marque l'apogée de Zamora. C'est pourquoi la ville est surnommée la perle romane. La cathédrale d'El Salvador possède une coupole à écailles, ce qui la démarque des autres et en fait le symbole de la ville. L'église de San Pedro y San Ildefonso est la plus grande de la ville et abrite un portail baroque construit par Joaquín Churriguera. Santa Maria de Horta, San Juan de Puerta Nieva et Santiago del Burgo sont également toutes des églises romanes. L'église de Sant Andrés renferme le sépulcre de style Renaissance taillé dans l'albâtre d'Antonio Sotelo, chevalier de Zamora qui participa à la conquête du Mexique aux côtés d'Hernán Cortés. Le Cid, quant à lui, fut selon la tradition adoubé dans l'église de Santiago el Viejo. À l'extérieur se trouve l'église de San Claudio de Olivares, considérée comme étant la plus ancienne de Zamora. En matière d'architecture civile, la ville possède des murailles médiévales et un château. La Alhóndiga del Pan, l'Hôpital de la Encarnación, la Plaza Mayor et celle de Viriato sont des exemples d'architecture du style Renaissance. Le Palacio de los Momos avec son portail de style gothique, le Palacio del Cordón nommé ainsi en hommage à la corde de San Francisco taillée en pierre sur sa façade, et le Palacio de los Condes de Alba de Aliste, aujourd'hui hôtel de luxe, font également partie des points d'intérêt de la ville. Zamora possède de nombreux ouvrages modernes remarquables, comme le théâtre Amos Carrión, le bâtiment Aguillard et le Circulo de Zamora. La manifestation religieuse la plus importante est celle de la Semana Santa, pendant laquelle se déroule, entre autres, la procession du silence et celle du sermon des 7 paroles. Dans les environs de Zamora se trouve la ville de Puebla Sanabria et son lac d'origine glaciaire, les lagunes de Villa Fafila, qui raviront les amoureux des oiseaux. La ville de Toro avec sa collégiale romane de Santa Maria ou encore la chaîne de montagnes de la Sierra de la Culebra. En plus des vins et fromages d'appellation d'origine, la gastronomie de Zamora peut compter aussi sur les pois chiches de Fuente Seco et le bœuf d'Aliste. Mais il ne faut pas non plus oublier le riz à la Zamorona,
et les figones préparées à partir de chorizo, de jambon et de fromage. Les douceurs les plus célèbres sont les canas zamoranas, les rebouros et le bolo coscaron.